Romeu de Lourdes é um jovem promessa de música tradicional cabo-verdiana. Ele que se prepara para lançar seu álbum de estreia intitulado Amorança. Romeu de Lourdes é nosso convidado do programa Clave de hoje. Romeu, tudo bem? Tudo Tem que boa. falar Romeu de Lourdes, né? Romeu de Tem que Lourdes, falar aquele sim. de Lourdes, né? Exatamente. Está tudo direto? Graças a Deus, tudo na Seja paz. bem-vindo ao programa Clave Crioulo. Igualmente, fica Está contente. preparado para lançar o, o disco? É, é, é breve, né? É breve, sim. Já, já ando um bocado, gosto, me se prepara todo dia para ele. Mas é o que você está fazendo nesse momento ali? Nesse momento ali, não sei se está ensaio, se não ensaio manite, e não se prepara outras partes também, que é preciso tempo para não poder confirmar dia de Vai fazer um lançamento. lançamento em grande, tendo em conta que é um álbum de estreia, um sonho que de há muito que agora você está já concretizado, né? Sem dúvida, Mari. Para mim é um trabalho muito grande, é uma obra grande, então eu tenho que estar saindo na rua em grande. Aí tem um título interessante, Amorança. A morança é, para mim, é aquele doce força que está movendo e que está comovendo no meio das dificuldades. Que está comovendo e que está movendo nosso tudo, Mari. Amor com Sim, esperança sim, é aquela força Um especial para desafio mim. de esperança. E Exatamente. alimentado também para amor, né? Claro, sem dúvida. Queria como fazer, persuadir assim, apresentam argumentos para realmente também cumpra esse amorança ali. E é um álbum muito antropológico, que te retrata a vida de cabo-verdiano na pé. É um álbum que tem temas, que tem músicas definidas para determinados temas e que te realça também aquela vivência mais natural de cabo-verdiano e sem complexo de chamar coisas para esse nome. E, acima de tudo, é muito terapêutico também. Para modo, e tem na ele contextos musicalizados que nunca, nunca te pensava, mas te musicalizava. Tenta salienta a cabo-verdianidade. Portanto, então, é uma razão muito forte para não adquirir, até porque eu tenho que as vários ritmos de Cabo Verde nele, num contexto diferente, com roupagem também diferente e com um arranjo e simples, que é o que normalmente está cá para entrar no coração de pessoas. E por que que o retrata nesse disco ali vivência de um cabo-verdiano? O que é que levou a fazer? Sendo um cabo-verdiano... Será que o perfil também está ali nesse disco? Sem dúvida, para Mari. Para fazer um disco tão cabo-verdiano, é preciso um serba muito cabo-verdiano. E que levam a fazer assim para Mari, o que mais não tem contra com na minha rua. Se manda falar, primeira vez que por exemplo? E, por exemplo, aquele movimento entre rabidantes e condutores de aço. Aquela outra situação de rabidantes na Sucupira. Aquela outra situação também de dores românticas, dores de amor. E também e definições de mãe, que sempre não tá engrandece. E grandeza de nós homens também. Enfim, tenta trazer nele um conteúdo muito diferenciado. Aliás, o próprio nome, quer dizer, te indica, Romeu, né? Sim. Tem a ver com amor, com romantismo, né? Sem dúvida, Amor Mari. tinha que ser um prato forte desse disco ali também, né? Sim, sim, Mari. É com o amor que a gente está fazendo, então não tem que pôr amor nele, sem dúvida. Portanto, é um disco que foi totalmente gravado ali na Cabo Verde, né? Totalmente ali na Cabo Verde, até porque e teve participação de vários músicos. Você E perguntava, nomeadamente o Princesito, né? Sim, Tinha mais. Princesito fazia um dueto comigo, e Neida Muniz também participa num tema comigo, e Vitor Duarte. E então é um disco também aqui, é um disco também de teu amizade. Eu moro e tive lá várias envolvências de músicos. É um disco de originais, composições e originais, que é totalmente de bom. Exceto de uma música, né? Exatamente, sim, sim. Tenta trazer composições originais também para mim. A ideia é sempre, a mim tá falando, Cabo Verde tem compositores grandes, tem músicas tão sábias que é suficiente para inspirar. Então, tenta trazer uns linhas também originais para dar um contributo também. Esse turbante ali que tem na cabeça ali, que é bom. É te dá uma Para energia. identificar? Sim, Como é que é te te dá trazeu? é te dá uma energia boa, é te fazendo sentir diferente e é te fazendo É uma marca, muito meu. introspectivo. Sim, sim. É te traz uma energia boa, então fica mais ligado ao universo aqui uma na cabeça. Romeu, você também pediu para dar um cheirinho de um, escolhe uma música de aquilo que você quiser. Vou dar um cheirinho desse amorança ali. Pode cantar o Boi tá na fazenda. Não bem. Boita na Fazenda. 10:30 na fazenda, sol ta kema ta ratxa pedra, polícia trânsito ragaladu, ta sumara sabidu na skina, kuatu kuatu multa na kosta, rabidanti bera strada, ajudanti panha-l banhera, e da sapateta ma e ka ta bai, e rufa rostu e puxa boka. E fika sakedu kor di dja na mo. Pampuna entra nu xinta, kuazi dja nu da rinkada. Falta poku lugar na meiu, sta pasajerus dianti kureiu. Nu ta panha faxi nu ta ba da un bes. Afinal era kabesa ki staba na banku tratu. So vira-m dixi, so vira-m dixi Rotxadu N ka ta bai, inda ku banhera na ragasa So vira-m dixi, so vira-m dixi Rotxadu N ka ta bai, inda ku banhera na ragasa Senhor kondutor di asa, ka nhu da-m boita na fazenda Pamó kabesa ta marian, bariga ta kortan, N ta ba bende la fora. Senhor kondutor di as. N ta spera ma nhos la na kaza dja nhos aplaude Romeu de Lourdes pa es performance li si, ne? Romeu, kuzê ki ta reprezenta pa bo es sonhu li ki bu konkretiza, es álbum di bo li? N xinti ton ben, ton feliz pamodi é un sonhu ki N ta fla é di mi. i di txeu kabuverdianus. Pamodi pergunta ki más N ta resebe é, Bu CD pa kuandu? Undi ki N pode atxa-l? Nton, N akridita ma ma é sen dúvida un sonhu realizadu pamodi i txeu pesoas ta pasa ta ten i nha vós i nha pensamentu, nha riflekson, nhas mágua, nhas nhas aspirasons tudu na ses kaza. Nton, é sen dúvida ninhun un benson. Romeu, nu sta ben faze más un pauza li sin, des vez pa nu ben odja, pa nu ben obi un múzika di bo, un videoclip. Kuzê ku ta skodje? Di mumentu ki ki kel vídeo promosional, ka simé, i até purki nos sidadi sta en festa, nton N ta pidi Paraízu Praia. Kantu ki mamá ku papá traze-m pa mundu, N xinti Nhordés ta kore-m mô. N xinti txeru di térra, Terra di gentis dretu, abrasu rixu, mantenha txeu. Kel terrinha tamanhu ki ta inspira tudu kriolu. Ah Praia Maria. Paraíso praia, paraíso praia, paraíso praia é na bu ragaz ki N ta xinti paz. Paraíso praia, paraíso praia, paraíso praia é un grandi amor ki N ten na petu. Oji N ben li pa N konvida-bu pa nu ba konxe un ilha más sabi ki ten Pedra perfumadu, tera abensuadu É ninhu di amor, Santiagu é sublimi É simenti nos kultura, un flor amadu Mininu sunhador, mudjeris di luta Omis trabadjador, intilijenti Sidadi kenti, bu glória ten stória Paraízu praia, paraízu praia Paraízu praia é na bu ragaz ki N ta xinti paz Paraízu praia, paraízu praia Paraízu praia é un grandi amor ki N ten na petu Bu korta-m biku bu kria-m Nha sidadi linda ki odja-m ta nase Praia Maria é distinu di mundu Speransa di nos povu, korason di nos país. Kumunidadi nu djunta mô pa nu faze futuru Ministrus i prizidenti nu trabadja ku amor. Más inpregu, siguransa, idukason i saúdi Pa tudu kaza i tudu família ten se dignidadi Juventudi, nu skese géra Nos sidadi sta txomadu Prinséza di mar, rainha di téra Lar di tudu kabuverdianu Praia é grandi, kerida i mansa Dosi mai ta kria senpri más un fidju Kaminhu é lonji, mas ka nu kansa Nu simia i nu rega nos grandi midju. Nha amor, nha sidadi, paraízu praia. Nha dor i felisidadi, paraízu praia. Nha amor, nha sidadi, paraízu praia. Nha dor i felisidadi, paraízu praia. Nha amor, nha sidadi, paraízu praia. Nha dor i felisidadi, paraízu praia. Nha amor, nha sidadi, paraízu praia. Nha dor. Romeu de Lourdes, bu partisipa portantu na Talento Estrela, bu partisipa tanbe na Kriol Jazz, nau? Sim, sim. Kel é kel dos iventu ki abriu portas pra múzika, N pode fla kela? A efetivason di realmenti di bu disku? N ta pensa más tanbe na na uns tempus atrás, ki N tinha andadu txeu na na atuasons na kumunidadi, na interior di Santiagu, na ilhas i i fora tanbe. Mas antis di la Talento Estrela, ne? Talento Estrela tanbe traze-m txeu txeu, foi un trampolin mutu forti pa nha imajen pamodi Tive un projeson internasional i nasional tanbe, purtantu foi mutu bon. I dja bu sta skaladu pa prósimu edison di AM. Di AM, sin. Dia 19 di abril, seti i meia, na prasinha di Skola Grandi. Nu sta pripara tudu dia pa nu da un grandi Kel-li ta fla ma show. realmenti vale a pena sta na múzika. Vale a pena. Com galinha e tudu, sima ta fladu, né? É mutu bon, é mutu bon. Romeu de Lourdes, bo é lisensiadu na Jestãu de Patrimóniu Kultural. Sim. Bu studus ta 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 djuda-u na múzika? Sen dúvida, pamodi temas ki N gosta di ritrata, nha nha vida akadémika tanbe ta da-m txeu sensibilidadi pa el i ta da-m tanbe informasons fórti. I bu sta ta pensa na edita un livru di di puemas ô nau? Izatu, dja N tene ja várius puemas skritu i konpiladu pa livru, agora so falta kel edison, ma N ta ba ta rivê-s ku kalma pamodi I N ta pensa más pa frenti es ta fika más bunitu. Afinal di kontas, múzika e poezia tanbe. Kantadu, sen dúvida, sen dúvida, sen dúvida. Kon serteza, né? N ta konkorda, klaru. N sabe ma alén di múziku, bo tanbe bo é un ativista sosial, né? Sin. Nessa ta faze alguns trabadju a nível sosial. Sin, i na un ténpus anterior, más efetivamenti, pamodi últimus ténpu ki N ben entra na stúdiu pa gravason di disku, e e ta toma-u até di bo. Bu ka sta konsigi konsilia, Então, né? sim, até porque disku também ta pediu un prioridadi, pelo menos é un fase ki bu ten ki da un prioridadi pa bu agara más e pa bu faze midjor trabadju. Inclusive bu era, bu era também responsável pa un projetu social ki tem a ver ku kriansas, ku múzika. Exatamente, exatamente. Um, um, é um projetu ki te, é Clave o nome sim, né? Ou não? Sim, tinha um grupinho di, di, di múzika la di kriansa ki era Clave di Flor, né? Na projetu era também Amoransa mesmu. Ah, projeto era Amorança? Era Amorança, então, pamodi sempre N ta fla Amorança, amor, speransa sempre na nos meiu, então kel projeto social, é por isso ki N ta konsidera kel disku li tambe un terapia social. Claro, claro. E bu sta pensa retoma tudu es projetus li? Sim. Dipôs di, di lançamento di bu disku? Ten sempre, e bu ta ganha já más, bu ta ganha otus autonomias tambe pa bu, pa bu avansa-l, bu pode ter ka sta la presentemente, ma ten sempre forma di tene otus pessoas, é un sonhu sin di ben i i da kel projetu un vida di novu, sen dúvida. Romeu, bu sta ba pasa pa nos spasu di kuriozidadis. Ta ben. Nomi konpletu? Carlos Manuel Tavares Lopes. Nomi di kaza? Romeu, mas di Lourdes pamodi nha mai. Kuzê ki bu gosta más di faze? Lé, kanta i ri ku amigus. I kuzê ku ta ditesta? algen ta ta abuza na más pikinoti fizikamenti ô tanbê algen ta da pa más pértu ki mi. Ta dexa-m tristi isu. Bu ten un mania na vida? Sin, nha mania é perfesionismu. Ami é mutu izijenti ku mi. Ta dura ki ta dura ki ki sasia-m en relason a nhas kriatividadi. N ta dura ki kuzas ka ta konvense-m tãu rápidu. Un arependimentu? As vezes é di ka pode sta más ténpu ku nha família na kaza. Un medu? Talvês un medu ki N ta xinti na mundu artístiku é é di nhas óbras ser skesidu. Pamodi N ta trabadja-s ku tantu forsa, ku tantu karinhu. É ka ta ser skesidu. N ta akredita, N ta akredita. Entri amor i paixon, kuzê ki bu ta skodje? Bon, entri amor i paixon, skodje un alvês é un poku konplikadu pamodi amor ta kaba pa izisti sénpri, má el ta prisiza di kel paixon pa pô-l sénpri más fórti, más kenti i tanbê pa tene-l sénpri ativu, sima nu ta fla. Ku serteza. Ah, bo é kazadu, solteru, divorsadu, separadu? Nau, mi ka kazadu, nton mi ka solteru tanbê. Nen mi ka divorsiadu. Em algun momentu bu ta pensa na bu paixon di juventudi, adolescensia? Senpri pamodi txeu bês óras ki N ta krê skrebe nhas stórias, múzikas di amor, nton ta ben senpri kel fazi, kel fazi, é un fazi ki nos tudu nu vive, nton é mutu interesanti. Ken ki ka ta kanta-l ta skrebe-l, ken ki ka ta skrebe-l ta pensa-l, otu ta konta-l pa algen. Nton, senpri ta ben sin, ta ben. I na paixon atual, ta ben tanbe? Ah, senpri! Vida ta prisiza disu, se. Vida ta prisiza disu, di un forma jeral i tanbe spesifikamenti propi na na tudu ki nu ta faze, na ken ki nu ta kre tene pertu di nos, vida ta prisiza disu. Ah, Romeu, bu ten fidju? Inda nau, nha primeru fidju é kel disku li. É bu disku. Kuzê ki mumentus ki marka-u más na bu perkursu muzikal? Na Parki 5 di Julhu. Ki N kanta kel múzika Mudjer ki tudu algen fika sakedu ta aplaudi-m ki N tinha ki spera aplauzu para pa N kanta. Foi un dia ki marka-m txeu, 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 txeu. É faze sénpri, é faze un kuza ki pa pesoas ki ta sta na nha ladu, pa pesoas ki N ta kontra ku el, pa sta filís. Ou seja, djuda pesoas a realiza. Kel-la pa mi é nha grandi sonhu. Romeu, muito obrigada pa bu presensa li na programa Igualmente, Canto igualmente. Kriol. Ta desejo txeu felicidades na bu vida pessoal e txeu txeu sucesso na bu carreira musical. N ta fika ta spera es disco li já já pa sta entre nos. Es sta na caminho. Aliás, dja sta li dja. Agora é lançamento oficial ki nu sta prepara. Muito obrigado e boa sorte. Obrigada, Romeu. Igualmente.